ហើយកំពុងឆានហ្នឹងគូហើយថាបទល្មើសដែរបាទមិនបាត់មលែំនអជីាគេបទទៅលទ្ីមើសសាព្រៃឈើមិនមែនជាបទល្មើសនេសាទចាបាទគេថាតាក់ទងបទល្មើសដែរតែតាក់ទងល្បែងស៊ីសងអូចាបាទហើយល្បែងស៊ីសងហ្នឹងជាប្រវត្តិគាត់រីកាមកនោះហ្នឹងគាត់ប្រាប់ថាហ៊ោះចិត្តហ្មងបាទគាត់ប្រាប់សារព័ត៌មានថាហ៊ោះចិត្តហ្មងគាត់ចពាវីក្បាលទៅតាត់ចាដល់អញ្ចឹងឆ្ងល់ថាមានរឿងអីថាអីឆ្ងល់សង្ស័យកន្លែងហ្នឹងចេះប្រវាងកាយអញ្ចឹងកន្លែងមកលុកហ្នឹងចាចេះប្រវាងកាយគាត់ចេះមើលមកគុំមិនបានសមត្ថកិច្ចគាត់ចូដលើមក្រាបលងដើមលងមើលឃើញចាបាទចាគាត់ចុះទៅមកក្រាបអីមកក្រាបខុសគោដៃណាហើយចំណងជើងដាក់យ៉ែប្រជាពលរដ្ឋហួចិត្តអាញាធរស្រុកបូរីបូខំគាត់ខំរៀបការប្រាប់កន្លែងលីលបៃស៊ីសងដោះស្លែបើជាទៅបង្ក្រាបខុសគោដៅទៅវិញចាបាមែនទមកពីថាមានអ្នករៀបការឲ្យគាត់មកមានរត់ឈប់លេងណាស្រុកដឹងដែរប៉ុន្តែចាំមើលព័ត៌មានលម្អិតបន្តិចព្រោះថាគាត់ស្រាប់ចំណងជើងគឺយើងអាចឲ្យជឿថាបងប្អូនជាប្រវត្តិជាមតិមហាជនថាគាត់កំពុងទស្សនាគាត់គាត់ធ្វើគិតដែរចាបាទគាត់ថាគាត់ប្រហែលជាសង្ស័យឬក៏គិតថាដូចយើងហ្នឹងប្រហែលជា70ទៅ80%ចាបាទអញ្ចឹងយ៉ាងណានោះយើងនឹងជម្រាបជូនបាទលបែងស៊ីសងកន្ទុយលេខនិងអាប៉ោងកំពុងតែមានវត្តមានយ៉ាងសកម្មស្ទើរតែពាសពេញនៅក្នុងស្រុកបរិបូរណ៍ហាក់ដូចជាមិនខ្លាចញញើតនឹងច្បាប់អ្វីបន្តិចសោះប្រជាពលរដ្ឋដែលរស់នៅភូមិជើងខ្នាឃុំពលិយស្រុកបរិបូរណ៍តែងតែលើកឡើងពីកង្វល់នៅក្នុងមូលដ្ឋានរបស់ខ្លួនអំពីបញ្ហាអសន្តិសុខលបែងស៊ីសងបៀអាប៉ោងកន្ទុយលេខដើម្បីឲ្យអាជ្ញាធរជួយអន្តរាគមន៍គណៈដែលសពថ្ងៃពួកគាត់ជួបបញ្ហាប្រឈមទាំងអស់តែបែរជាអាជ្ញាធរមិនអើពើទៅវិញសពថ្ងៃនេះប្រជាពលរដ្ឋដែលមានក្រុមគ្រួសារញាតិនឹងលបែងនេះបានមានការក្តៅក្រហាយយ៉ាងខ្លាំងព្រោះតែពួកគាត់បានរងគ្រោះដោយសារតែក្នុងគ្រួសារគាត់ឈ្លោះប្រកែកគ្នាគ្មានស្បោយហើយលួយក៏គ្មានសល់មិនដឹងជាមេធំគេជានរណាទេបានជាសមត្ថកិច្ចមិនហ៊ានមកក្រាបធ្វើមិនដឹងមិនលឺពួកគាត់សង្ស័យថាប្រហែលមេធំបនលបៃនឹងជាអ្នកមានក្រុមមានអំណាចអាចប្រើថ្នាំសណ្ដំដាក់អាញាធរឲ្យដេកលក់ឬប្រើដុល្លារបាំងភ្នែកបាំងត្រចៀកអាញាធរឲ្យទីដឹងបាទនេះជាការលើកឡើងរបស់បងប្អូនជាប្រវត្តិជួនកាលគាត់ដើកាហាយពេកជួនកាលប្តីគាត់គិតថាទៅដល់លបៃអញ្ចឹងទៅបាទបាត់ពីផ្ទះបាទបាត់ផ្ទះទៅក្រក្លាប៉ោងចុះជំទឹកគូនអូនបាទស្ដានក្រៃអញ្ចឹងទៅហើយដល់ពេលមកវិញគាត់មានលុយចូលផ្ទះហើយមករោរឿងអ្នកផ្ទះទៀតអញ្ចឹងទៅគាត់មិនខឹងដល់ពេលគាត់ប្រាប់ប្រពន្ធកូនទៀតហ្នឹងហើយគាត់ខឹងគាត់ខឹងដល់ប្ដីលេងលបាយលេងអីអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងទៅគាត់មិនទៅរោរឿងកន្លែងទីតាំងលេងលបាយគាត់មិនកាត់ទេមកពីគ្រូសាគាត់មកពីប្ដីគាត់អញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងគាត់មានតែសនុំពោទៅអាញាធោចាបាទតែដល់ពេលគាត់ខំសនុំពោទៅអាញាធោហើយអាញាធោគាត់មិនអើពើទៀតបាទប្រាំងអត់អីចាំគាត់ចាត់ការចាត់ការអញ្ចឹងទៅបាត់ឈឹងដឹងយ៉ាងមិនដែរបាទទម្លាប់មន្ត្រីមួយចំនួនបាទមួយចំនួនតូចគាត់នឹងមិនតែអញ្ចឹងករណីលបាយស៊ីសងនៅតែបន្តលីយសកម្មមិនដាឃើញសមត្ថកិច្ចពាក់ព័ន្ធរូបណាចុះមកបង្ក្រាបនេះបាទមិនដាឃើញមន្ត្រីសវត្ថកិច្ចជំនាញពាក់ព័ន្ធរូបណាចុះមកបង្ក្រាបបាទកន្លែងនេះដាកន្លងមកជាប្រវត្តិធ្លាប់បានសំណុំពោមកធានំឲ្យជួយផ្សាយដើម្បីបានជ្រាបដល់ថ្នាក់ដឹកនាំហើយពួកគាត់ក៏ចង់សួរសំណួរទៅលោកខួនសៅរំបាទអភិបាលស្រុកបរិបូរណ៍អញ្ចឹងសូមអានឡើងទៀតអភិបាលស្រុកបរិបូរណ៍ឈ្មោះលោកខួនសៅរំបាទអញ្ចឹងបានលឺបានជ្រាបហើយសូមមេត្តាជួយបំភ្លឺផងថាតើចំណាត់ការហ្នឹងយ៉ាងម៉េចបាទអញ្ចឹងគាត់សួរថាតើលោកអភិបាលស្រុកមានទទួលបានព័ត៌មាននេះដែរឬទេក្រែងគាត់សំណុំពោតាមរយៈលោកមីភុំមីឃុំអត់បានទៅដល់ចា៎បាទជួការលោកមីភុំមីឃុំណាគាត់រវល់ការងារប្រទេសជាតិគាត់រវល់ជួយជាប្រវត្តិក្នុងមូលដ្ឋានអញ្ចឹងទៅគាត់ផ្លិចមកចំណុចនោះស្នើទៅអភិបាលស្រុកចា៎អញ្ចឹងគាត់ក៏ស្នើតាមរយៈធានអំតែម្ដងបាទក្រែងតាមរយៈធានអំតាមរលកធាតុអាកាសអញ្ចឹងបានលឺពីលឺទៅវិញបាទក្រុមដល់ពីលឺទៅវិញពីក្រោមឡើងលើប្រហែលតិចបាទលឺនេះមិនតាក់ទងនឹងបាទមិនតាក់ទងទៅនឹងរចនាសម្ព័ន្ធទេគឺចង់និយាយតាក់ទងទៅនឹងប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយបាទព្រោះឲ្យផ្សាយពីប្រជាពលរដ្ឋហ្នឹងហៅថាទៀប
sai pi chiều ra màu lướt của bạn tới đó với ta cùng lang rồi cô ta tham cho rồi lột thì là cả nắng của bạn lang đó là tại bộ phong sắp sai với chèo pi lừa tới vậy mà chẳng là một phần làm khai cầm lừa tăng phần làm khai cầm là cái pi ca lừa lang khai lừa bị chèo rót bàn hàng tha riêng ta của quạt đặt cả sang sai mũi tiết tha khơi miên một tay bị lít đa dọc lối vì vùng là máy phía ba đôi kỳ đa dọc thay bị xí tạm xa chẳng này thì nếu giờ cá lưu lai bó cót có khơi ba đôi chân tứ và bạn đã dù và bạn lừa lấy dù và bạn sáng sáy đó với cái tham khơi bị lít đa dọc lối đôi thay tiền bị xí nào nếu giờ cá lưu lai bó cót ta đừng nít lúc áp mà sắp màn đằng đài rửa tì riêng đa vô chất khăn một phần mùi tiết bị chia bởi rốt cô đô chia phần sắp sai và từ lưu cả đoàn đây bọn là bài xí xong đọc sài ní nâng cho bàn bộ ở nhà thô chui một crap đoàn bàn bạp bì tăng lùi lẹ nụ giang chạy lẹ đoàn sở mặt cách tái đoàn bừa quật một cho một crap bài chia tới chạp còn lại tối tác xây xây tờ vĩnh đã không nâng cố đáy quật rì cả ní cứ gọi là quật hồ chất đó nè riêng bắt bắt cá đồ của ai ở sầm nào đi thưa ao bị chia bớt này dây để tránh hơi non kia này dây bờ lôi tam phun tha bờ hai chia cả lại nút miên ba là mây phù hao thì sầm mây cả lại là mây miên ba là mây đây từ bà nhà thô mưa mình khơi hơi đào viên từ rột chặt lại xây công ơi tha một chặt hơi từ bên đây từ tê nâng thưa ao giờ ná cứ có tờ thưa ao ở chặt bị chia bớt đây chúng mình phải hạ khăn lưu ní bị chìa bởi rốt quạt xin à xong áo ở nhà thô sốc chùi ảnh trạc cúm thưa dàng ná ôi phông khôn miền sở vật hiếp nâng xong áo miền ca cài tùm rúng đôi mùm trây miền sở mặt cách ảnh vọt ca nghĩa nâng bòm ra bị chìa bởi rốt đôi xong mặt trống thưa dàng ná có mọi bị chìa bởi rốt quạt miền ca thân hạ nâng miền ca rì cơn đọt thân hạ đọc ngọn chìa bởi rốt quạt xong nông bố lộ quạt đầy gà hai quạt khăng khăng ấy bông bò nở sơn nông bò giang bạch đai chấm bờ sơn nông bò quất quất mình thay quất mình khăng mình cái đai cái hai lừa ở nhà thâu mình khăng lừa ní na quất cứ sơn nông bò xong rồi thà nó non có đôi chia mình trời chùm đi nắng chui ăn trà cúng thôi giang ná ao phum phum quất nắng miền sài gòn phiệp và cứ cài tầm rúng hơi ao mình trời miền sài gòn cây nắng ăn quất càng nghĩa chùm mùi chiều rọt nắng cứ bùng ra chiều rọt sọt trăng và còn ao chiều rọt nắng miền cà thang thang ơi lo ta, bà ấy bơ cái lái khác một vòng chiều rồi khác quật khấm quật rẻ trong nó quật lên phăng phăng tay này cứ sử dụng bùa quật lo, bà quật chi lo trong cái nhà cái thay dòng mạch, cái thay lo đây này, cái thay sử dụng bùa quật lo đây này, mà đặc rõ này, bà lấy dương dây tơ lo mà tịt ở thà riêng nơi sập bồ bồ ní thiền ấm lo bàn sai mà đồ rồi mà hơi, tao bị sai hơi chèo bọc cà ri cà tháp men khởi cho từ một crab khởi từ cho một crab tại mình một crab tì tăng là quật crab tì tăng là quật crab nè nè nơi cái lái đi nờ chỉ mưa trong mưa mong tiệt và tùy lấy nơi phun trường khna và phun trường khna không bẩn lì và nơi tì tăng quật cứ nơi phun trường khna đó nghe và hơi quật phép cà ri cà phun trường khna hơi cà ri cà tì tăng cho bát tiệt thật nơi một ông tiệp vina nhá và một tay quật từ chập nọ cái lạnh quần lấy bia không cũng không tiệp mà bông như chăng đấy và thằng ngủ cho ho với nhưng mà đang thằng quật trồng crab lại na khá đi còn đây ta ta đâm kia bớt quật phôi chết quật tha ơi quật phép đi tăng lại đi và một tay quật phải dịch đào viên nó từ chập được lại nọ ở đây bây giờ bớt quật quật nhảy tha cái lâu cái này miền khủ can miền ấy chẳng miền ba rồng mây miền ba rồng mây ba rồng mây cua còn vậy chẳng phải chỉ còn hụt chết á nhưng mình hiện hụt chết đấy nhưng quả lùi sau rồi quạt chân nó khơi dễ á ba rồng mây cua đó chẳng nhưng kết tha vì miền pi này nè pi gọi nước tha lại thông năng lại bồn bay thông thống kỳ sơ miền khủ can là hồ xi miền ba chẳng á chẳng thông nát lại khu cái cán kia mình cầm đặt tháp nè ấy nhỏ xì là o rồi xì có ai sầm khán ao ta ao nhỏ vai ao thu bà ao tình đất ao tới cứ rô xì miếng ba này phù hợp bà chẳng cứ khu còn ao bà mây đâu rồi bà này hôm nay tinh dân đấy hôm nay giờ
คลาไอ้ยังตั้งโยตั้งคือทาสมัติกิจมือกูละเมื่อคืนนี่คือตอนนั้นบังบัดบังจะเชิงหมอบ่าแต่มวยเทียนยิ่งมามุมเทียนทาดอลลาร์หนึ่งหมกดอลลาร์ดับบังหมกจังตั้งบ่าสมัติกิจมอฟัดจังตั้งแต่แหลกดอลลาร์หมกฟัดจังตั้งบ่าจังกอดคือดอลลาร์กอดเงียบหมดชัดเงียบหมดชัดเกิดขึ้นเนิ่นนะ thì hương miếu thì hương là cặp lai nhóc và cặp lai kinh nhà mình đằng ấy cặp lai mùi nó kẹt tôn và kẹt tôn tên năng và tên ba trăm giấy tên thằng cặp lai một con mình lên tên bạn và thà ní chi riêng mùi nó không sắp phổ bộ và lúc ở con lúc khuôn phê thà chân năng bài sẽ mặt cách tiết đấng mùi và nghe mặt đăng đá phú và năng đá chân năng bài rồi tiết bài rồi cô giáo mách cô mình đăng bài và có tay chà cứ tha chùm nó chẳng đi hao thì ta chia cái chùm nó sang thạ nó bỏ bông bông chia vào đó chà và ba con nơi ta thường trong tiết con mình khoa khoái mình kết cú chia vào đó con uy quân mình uy quân ta thạ cái đó này uy quân đó thạ lử chà chẳng ba con chia mình trời một rút chia nè ở bông ra chia vào đó một rút con đăng hồn này chà chà nà tới chà và kết tư mình mà chẳng tha đấy thiên và không mùi thiên ấm vậy đóng trong mình đây là một tái phu mẹ mình tê bàm hiền tê rồi bạc trầm lập tái giang na thì thà cô đang thà chỉ một trầy mùi rụp mà thôi giang na ao chia rót cổ rụp sẵn lãnh cô đôi chia cà nà quạt cổ rụp sẵn lãnh ở nhà thô mù thán chẳng quạt cô cầm xa là thán nó đo lửa và bà tái bà sân chia quạt ở dương bàm ra chia rót mà lo miên bà nhà hà là không phùng luôn ai hói hơi cô quạt nào từ đó thật lừa hơi khi chúng ta ca tiết quạt kết ba hương xây mà đó và ní cứ chia bằng hà hơi bằng hà nắng mình ai lại bằng chết đi và người ta từ mấy slap mình ai giờ chơi bằng chết đi và hơi đầu bưu công tha đầu mua hai tha cả lô mốc vì không mua chỉ muốn thẻ sập chân áo mua hai mà ba đi và từ thẻ đừng làm mua hai đây và chân sông mà Nico pernah nyata dalam bermuah nyata mesmat ke sokot ketukuh cahna lagu ini yang nak kom objek ruat kuat mikari kun dengan terang tak dalam tak lir juga tak lir kuat kuat dengan tak cat cai al menteri kerawat perka betul menteri kerawat nak tak kuat dah kuat menman perka dua ciri yang mun dengan cang tak tong ni sah bermuah ni sah ner bang tenuk rulum bang ner bang tenuk rulum ner kang sokui show jang bang kita chịu rồi ta còn tới hết độ uốn bay mà kêu máu cho cho thọt hết thì cả ta lừa mê chặt bà mê chặt ba hai mê một cả ba hai tiền bà hơi hồi ca lớn lừa khang lứa con ở bàn đâu chạy sân ai biết ok lo nào phải tái chịu rồi đấy còn dùng sau bọc luôn này bà tối tai này còn đi cột này trong mê chỉ được mùi hai mũi tiền sơn là bay cứ non bị nia là bay tom non bị nia hả đong kê đong kê đong kê là bay tay giờ đi chà đong mà đong kê đong kê đong kê điện chà mà đong kê đong dương này chà thế thì chơi ở tuyết đây là bay chứ không còn đá mà sông biển không mà miền miền à đi hay kia rồi miền gì sạt ấy kia rồi ăn miền gì phía sạt ấy tết miền đó chẳng để đâu được là bay và ở con trai là dương miền là riêng một tòa tiệt hơi sẽ cần thay rưỡi nít nâng bàn chìa từ đó là và sọc hàng sọc bồ bồ lùi chế lùi hàng sọc bồ bồ trong sông mà phạm lòng tiết và lùi khuôn xa rung và sọc bồ bồ sông miền trầm đặt ca từ lừa bồ là bài chẳng nít không ai chìa bồ bồ quát miền ca thẳng xác hơi không ai quát đàn bây thưa nhà nít đàn bây quát ốc ca bồ rộng không không miền xa bạc hiệp bà hơi ở bờ sân chia giang na nốt chia rót con đi cá một giang na tiết là thì nó một thua cả sập sái thà bờ sân quạt tháo miền trung đặt cá lò hơi một cá lò hơi chấm thì nó nâng thua cả sập sái chuồn bà bờ sân chỉ quạt tháo nơi được đá đó khơi đi chấm thì nó cũng sập sái chuồn thì mà còn mình thì nó mình chơi được cái kia lại thì ta còn thua giang na rồi ban thì sa giang na tới ta thì lò tới còn mọi ta thì đào chia rót quạt sọ cái phường và mình lo thì ở con lấy cho đi thay chân đo này khang cái nhà này.